paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, sinalit ki din di kastoy abiyag. Hey. Badong ka lang nagpaisaw. Ijay kandita. Usyong mo kay di nalalakayan? Naglakayan ko na makidin kanyak. Badong ka. Nagawan kidin na sursuro ba talaga? Nabayagan nga asawa ni Tuyang nga nakyaw, tatang. Sapay, damdamagak ay abadaong. Di dagpay lang amin maklo na kas manugang yo aging gaita. Gapaw, tasaan asika ti kayat ko para kanituyang. Ay nahusto daytan badaong, tatang! Agmay-maysan ni tatang itibalay na kat nakapsutan. Damdamagag aya. Iso nga inalakon adito'y balay. Ang nga asim mutan abadaw. Ta saan kayo kumamit nga agapa adwa? Kasano? Kita aging gaita di nakpala maklo na manugang. Anya? Kita dalang aro din dito'y balay. Ano sam ati amak? Awan ti maaramidak badaw. Diyak pala nalipatan ti panang siltok na itimuging ko iday. Ay na siya kung tagpakpakaasikan ka. Ano sam ni tatang ka? Umaya man nagpalabas iti sakit ti ulok dito'y maray. Anya? Agiladak basay dito'y sangot ti Tersina. Ay kat gumatang kagamin na iti agas mo. Awan nga rod agas na maray. Ha? Sakit ti ulok ni katugangak. Day, apay nga eh. Saan kami nga rod ngagkalaan? Ay, parikot at talaga no kasta ka ba dong? Iso nga umay ko pailang iliw-liwag dito'y ti parikot kaw, maray. Apay awan trabaho mo itangal daw paray. Ha? Ada ka man nandito siya ang utitirsi na anak kailan pare ba daw? Diyan nga rod makatrabaho, kapo itinadagsin na parikot ko, paray. Nadagsin akas labato? Sa lakas labataw. Na. Kas lalandok pa'y, paray. Yay. Kasto ti aramid ng paray. Di mo nga min pilitin nga awitin dagita a problema. Anya? Ay, no amumla ko ma. No kasano kadagsin tayo awitag, pare. Di mo nga min awitin ti parikot Anya? No kas labataw. Itulid mo. Tapno di mo marik na ti kinadagsin na dagita a problema. Ay, panawan nakmanlangan dito'y, pare. Nagawid kayo kit ni Balayaw, tatabadaw. Anya? Ang mga sapsapulin na kayo ni Nana Tuyang. Ay, no mabalin, yakon kayat ti agawid pa'y. Itartarayan nyo kit din ti parikot yaw. Sangwan nyo ngamin Aya? Wan, tatabadaw. Saan nyo nga itarayan? Ay, si kagaya paray. Ay, nagapwam. Siyempre, iti malikudak Na. Anyat umay mo ibaga aya. Awan ti amum di tabulong nga makaulaw, pare. Ay, makaulaw. Asino ti ulawam? Tay kumatao akas asar ko kay. Ay, Adamaw. Ay, kuwa. Apay nga ulawam? Karurod ko nga raw. Iso nga, kayat ko nga ulaway. Da. Ay, alaam nga rin dati pare. Ha? Nagango abulbulong. In short, makaulaw day ta. Hagpaiso, pare. Kawan. Aramidam at siya. Ipainom mo iti katugangam iti inaldaw. Kasta ka day. Ang masapul nga ayatem ken anusam nga asikaswan ni katugangam. Agbalin ka na saya ta. Saan akas ta nga ulawam? Ay, wala niya. Ay, ala, ingkan. Nakitam ka din ni badaw maribanang. Wen, adda ita ijay balay. Pinanawak ida kan ni Enteng. Ay, jak amukin ni badaw. Tadimutin matatao ijay balay. Anya? Manipod pinagnaud mi ni tatang ko ijay balay. Saanin ang matatao, maray? Ay, saan da siguro ngagkaalaan Pudnot ako na maribanang. Kasanungay dayta, no saan da pa'y lang nga agkapya. Parikot ko nga raw no anya ti aramid kadakwada, maray. Ay, masapul nga agkapyada Narigat ti kasta. Narigat no agap apadalatan. Kanya dayta badaog.
Nagtimplak iti tsaa para kada kayaw, tatang. Anya, lay, itaman pa'y. Napanunot ko nga may na makatulong daytaw iti salon at yaw, tatang. Sigurado ka matlaan, badang? Ay, wain, tatang. Ala, ibangon yaw, tapno uminom kayaw. Idisumlatan di talamisaan. Alaki din, tatang. Ay, mabit lang. Tulungan kayo abumangaw. Sige man lang. Ay, mainom ta, ipilit mo. Ay, ramanan nyo tatang. Ay, basuro na. Sikan, ti mapanijabang kagta, tuyang. Anya, Tasya kon, ti makamo ang mga sikaso kini tatang dito'y balay. na. Itaman pa'y badong. Di mo't kagurguram ni tatang ka. Ay, saanan ita? Ang mga no aga pa kayo manan adwa no da kayo laeng timabati ditaw. Ay, saan? Gaputa aramidag, ti kabailak, tapno agtalag kanyak. Ay agyaman ak nga rod no kasta badaong. Ay, di ka agdanag, tasi kaswag ang naimbang ni tatang. Ay na, badong anak ko. Agyaman na kiti siya ngayon tun mo Ha? Magusto ang launa itiraman na. Kasta ka day, tatang. Day, saya at miting kanyak ni tatang. Kasta mo ta magustuak ti panangasikasum kaniak anak ko. Tatang, Itakla ama Amires ang nagsaya at kagayam amanugang. ha? Pakawanin nakakad ay itinagbidutakkin ka, way. Ay nabadaong siyaksan ti kararagsakan at tao. Pagkunaan mo't iti day ta? Una, gaputa nagkapya kayon kin ni tatang kaw. Aya, wamot nagsaya at magayam ti amam. Kutun mo, iso ang maragragsakan na ita. Aya, Inak ita ijay ilay. Tagumatangak man iti pagsasangwan tayo amakan. ay kitwin na. Makaammo ka pa'y lakin ni tatang Di ka agdanag ka day. Nasaya at kami itan kini tatang. Ay natatang, pakawanin na kuma. Ha? Dakal ti basol ko kada kayaw. Iso pakawanin na kuma, tatang. Anya? Ay, awanan kanyak dayjay badong anak ko. Ay, tatang. Kuwa nga main. Anya ako Ay, kuwa. Awan, tatang. Ala, panawang kayo dito yay. Apay nga da ka manen dito isang wadan ti Tersina ka nakapannimed ka badong. Ay, kuwa mare. Dakal ti parikot ko ita. Ay, anya manen ti parikot mo? Ay, dakal lakas labantay ti parikot ko mare. Apay nga binaya. Awan mangarod agas na. Tagumatangak kumaking ka. Na, ay kat agpatulong ka akan ni Kapitan. Naitangarod mo ti pampanunutag mare. Nala, ingka agpatulong ka ni Kapitan, barag matulungan na ka. Ay, Diyos ka, haman nakabalin ame. Pakawalan na kuma. Nay, tataba daw. Anya yang amin ti basol mao. Ay, kuwarag, adda ka iti malikodak. Itay pa'y apalpaliwon ka. Apay, anya tinagbasulan yaw. Dakil nga rod kuwarag. Naa. Ibagayo ngamin ano anya day tadakkel parikot yaw. Ay, sana mabalin nga ibagaking ka. Ay kat bukudan yung nga rod asul baray. Napan ka din ni Kabadong ijibalayaw, maribanang. Nay, awan ba't? Apay aya. Inmay ditoy, kat kunana adakkel ti parikot na. Anya. Panagkuna ka, nadagsan ti parikot na. Tauray lang nakapannimed. Ah, Makasangsangit pa yun ay anya ngay nga tati parikot na. Inbagak nga rod ang mapanagpatulong kan ni Kapitan.
Bayam, ibagak tuman kan ni inting dayta. Wen maray. Ay, pagawanin na tuyang. Tuyang may lahat pagawanin na. Na, sa kagsangay. Ay, natuyang ayan. Na, anya ayat ti mapaspasamakan ka ba daw? Ay, nadi mo lang amin amukait. Awan mo't amok, abasol mo kanya. Ay, basta pakawanin na kuma. Na, Nakadipay siya amnita ba daw ang anak ko? Ha? Ay, kuha tatang. Awanain. Uwain. Awanain. Kunak no adapay ta itimplaan na kumamanay. Kaya't kunay jay. Tatang. Awan ka di timadya marikrik nayo iti bagiyaw. Ay, awan mait. Apay ka di aya. Ay, awan tatang. Awan. Ay, kibinin nakman ta rumwarak. Kaya't kau ti agpainit di tarwar. Ay, uwan sige tatang. Mabitlan. Ay na, agyaman akbadong anak kau. Ay na, nagsaya at katao. Nagkita kayo kadigan ni Pari Badong. Ay, saan ba? Kapay aya? Kunan ni Marikwana nga agparparikot kano ita ni Pari Badong. Anya? No anyakit di ati pagparparikutan na. Na, ay kunak man no nasulbaran ti parikot na. Ammom ti parikot ni Pari Badong. Ay, kuha. Ay, adaya imbagak. Kumusta ni katugang paray? Ay, madanagan iti katugangag pare. Na, ay, apay kay? Impainom ko aming kingkwana ti bulong ang makaulaw. Kunak man no kagurguram ni katugangam. Ay, nasaanin ita pare. Nagkapya kami iti katugangag. Di nasayat. Ay, kasanungay da ito pare. Diyak kaya't amatay ti katugangag. Ay, nagkapya kami ngaminay. Ay, nagkunang amin amatay ni katugangam. Saan ka di ang makaulaw ti bulbulong nga inted mo kanyak pare? Ay, saan? Ha? Kinapudno na. Pang-cleansing dayjay. No kasta, saan na pudno ang makasabitaw? Saan? Tila aramidam inteng. Saan na bali tada nagsayaatan na? Aniya? Babaan iti inted ka, abulbulong. Nagkapyada. Sa bagay mo't kit di Pirmi kiti panagyaman ni Pari Badong kanya ka. Ha? Gaputay mbagak ti kinapudnaw. Asaan ang makaulaw na di abulbulong, no dikit pang cleansing. salbag ka ba daw? Ay, tuyang. Naamwak ti kinapudno a planom asabidungam gayam ni tatangkang. Ay, kwa tuyang, idilaang dayjay. Ngamita, pagbababawi ako. Kasanungay, nupudno a makaulaw ti bulaw nga inteda. Ha? Dinatayan ni tatangkaw. Salbag ka Ay, day. agpagpakaasi aktuya. Pakawanan na kuma. Dinton maulay. Anya? Ngaputa nagkapya kami ita. Pangaasay, huston. Sige, pagkawanan ka ba daw? Basta ikarim ademon ulitan pay. Hay, agyaman aktuyang Pangasim ta di mo ibagbagakin ni tatang. Ay, mala. Tayak mo't kaya't amaamuan na tinaramid mo. Hay, agyaman aktuyang Hagbalbaliw akaon. Hay, labiyaw tuyang may lab. Ay, tatabadong. Dakas ngamin ti panggap mo kini katugangam. Laglagi pam. Ati dakas, agba nagmatla dakas. It is special a partisipasyon. Roger Refuerzo Ramirez. Ala sige. Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Lyesya Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe.
May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdengat.